КТК-да жаңа сериал бүгіннен бастап дәрігерлердің өмірін сипаттайтын телехикаяның көрсетілімі басталды. Мұрагер сериалы осы мамандықтың қызығы мен шыжығынан бөлек ақ халатты абзал жандардың жеке өмірінен де сыр шертпек. Басты кейіпкер біреу емес, бірнеше дәрігер. Сериал қарапайым оқиғадан бастау алғанымен көп ұзамай жас қыз бен тәжірибелі дәрігердің көрермен күтпеген жерден тағдырлары бір арнаға тоқысады. Басты рөлдерде Әлия Жанатқызы мен Ринат Досшыбеков. 12 бөлімнен тұратын картинада маскүнемдік, нашақорлық пен құмар ойындарға тәуелділік мәселелері де қозғалған. Көркем туындыны дүйсенбіден жұмаға дейін кешкі сағат 6-да арнамыздан тамашалай аласыздар. Ал сериалдың алғашқы бөлімін өткізіп алсаңыз, біздің YouTube арнамыздан көрсеңіз де болады. Менің образым қалай қазіргі заманға сай образ. Қазір ондай жағдайлар көп болып кетті ғой. Анау қазақта бар ғой. Алтын көрсе періште жолдан таяды деген. Қарап тұрсаңыз жағдай жақсы, бәрі дұрыс. Қойылған, бірақ соңына келген кезде, бір ақшаны көрген кезде жолдан тайып кетеді. Енді қарап тұрсаңыз не жетпейді сонда? Байыған үстіне байысам деген, тағы да болса деген өзінің мына құлқын ұстай алмайтын адамның образы.